और Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Menteri Rangbado Kari Narendra Modi ulapan pau ka jingso kemen hadin ba usonam wansyuk ula syem yakarai ban sangeno ya ka jingsa than hadin ka jekran penbej bat ka sorkar. Modi ulakan tu ya wansyuk ba un sumar bahaya die bat ba un board ya ka jing betha ki doktor kanang ba un yono ya ka met ka bakot ka bakya. Ha ka jingkran sa kipad nongsong sinong kari Modi ulaong ba ka jinglat tu ki jingkali jong ka need exam kam day satya ka kam ka barit hanray ka day ka bakta bha ya ki lakngot ki samla puli ha kari bat omtang yaki hanray yaki bahayeng hasem jong ki ru bat day na kani ka daw ulaong ba ha ki ar banay siteng ka sorkar kala siembun kilat kilenti banwanra ya ka bisarhok ulai tu baki beriu ki badon kiti menta ki ladon hapatok kumta ula kentu ye ki samla puli bakim dei ban penleno e ye kapor jongki hanrai ki de ban let phai sa yeng sa ki jaka puli jongki ula ong ba ula batha ya ka tanat badai pej bakan leno da ka fast track court ban penklo ya ka jingtian bisar ya ka ni ka kam nalor kani ula ong ba unsa ya karen ha ka jelang jong ka kenhun ki menteri sorkar ya ka kam baya dei bat ka fast track court bat on ra ya ka ni ha parliament kanang banyo ya ka jing menjur. मैं जानता हूं कि पेपर लीक ये कोई मामूली विषय नहीं है। लाखों विद्यार्थी और उनके अभिभावकों के लिए बहुत ही पीड़ादायक है और इसलिए पेपर लीक घटना से अब तक पिछले 2.5 महीनों में अनेक विध कदम उठाए गए, गुनहगारों को पकड़ा गया है, वे जेल में पड़े हैं। हमारा सबसे महत्वपूर्ण जिम्मा था कि विद्यार्थियों का 1 वर्ष बर्बाद न हो। तत्काल परीक्षाएं लेना बहुत जरूरी था। सरकार ने अभी पूरी शक्ति का उपयोग करके कम से कम समय में 22 लाख जितने विद्यार्थियों के एग्जाम हो जाएं, इसका प्रबंध किया और अभी 5-6 दिन पहले 19 तारीख को रिजल्ट भी आ गया और देश भर में उत्तीर्ण हो गए विद्यार्थियों की खुशियों की खबरें भी आ रही हैं। लेकिन हम वहां पर संतोष मानने वाले लोगों में से नहीं है और इसलिए मैंने आज फास्ट ट्रैक कोर्ट के लिए विभागों को निर्देश दिए थे। आज विभागों ने लगातार मेहनत करके देर रात मुझे मुसद्दा भी दे दिया। फास्ट ट्रैक कोर्ट और कठोर सजा के प्रावधान के साथ का ये मुसद्दा कल कैबिनेट में चर्चा होगी। कैबिनेट के साथियों के सुझाव के बाद उसका अंतिम रूप दिया जाएगा और सोमवार से संसद का दूसरा सप्ताह शुरू हो रहा है। तब जल्द से जल्द उस बिल को सदन में पारित कराने का प्रयास किया जाएगा। Pidan dukan marbam ndai compare la kabared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat kiek bat ki wei na ka benta ka koi ka khya chong ki pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arajar henril link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba e ba phinyo e ka license
Pila ban apply ke online link ba ke website foscas.fssai.gov.in dah ke pihak pan upload ru jadi kod kisla badan kam kat kum kejat jengkam jong pi. Pila ru banyak kendo iki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan ha Meghalaya lat no tang ha is khasihers pila ban let bed chak office terekam jongki ke commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ke kot kakya kinong bam nong di lawan Rashapi daga Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, Bat Balakrishnan daga Food Safety and Standards Authority of India. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in. Bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.